Good morning, children. Dumelang bana. Welcome back from your holiday. Le a amogela go tswa malatsing a boikhutso. Now, say good morning, teacher. Say dumela morutabana. E reng dumela morutabana. My name is Teacher Khanyi. Lina lame ke morutabana Khanyi. And these are my special friends. Metse ke ditsala tsa me tse kgethegileng. Let's say good morning to our friends. A re dumediseng ditsala tsa rona. Say good morning, friends. Say dumelang ditsala tsa rona. E reng dumelang ditsala tsa rona. Good morning, children. Dumelang bana. Teacher Khanyi is teaching us SeTswana. Rutabana Khanyi o re ruta SeTswana. First, she speaks in English, then she speaks in SeTswana. Sa ntlha o bua ka Sekgowa, a ba bua ka SeTswana. We have to listen carefully and then do what she says. Re tshwanetse go mo reetsa sentle, re be re dira se a reng re se dire. My friends, are you ready to sing with the children? A o siame gore o opele le bana? Yes, we are. Eya, re siame. Children, sing along and copy what we do. Bana, opelang le rona, mme le dire se re se dirang. We'll sing in English first, then we will sing in SeTswana. Re tla opela ka Sekgowa pele, re be re opela ka SeTswana. Bana, a le itumeletse malatsi a boikhutso? Let's hear you say yes. A re utlweng le re ee. Say yes. Say eya. E reng eya. Pula and Masego, did you have a good holiday? Pula le Masego, a le itumetse malatsi a boikhutso? Eya! Yes. Good. It's time to meet a new friend and find out about his holiday. Yaanong, ke nako ya go kopana le tsala e ntšha le go itse ka malatsi a gagwe a boikhutso. This is our new friend. Yo ke tsala ya rona e ntšha. His name is Sihle. Leina la gagwe ke Sihle. He is 6 years old. O na le dingwaga di le 6. In the holiday, Sihle went home with his family. Ka malatsi a boikhutso, Sihle o ne a ya gae le ba lelapa la gagwe. They went to visit his grandmother
and grandfather. Ba ne ba ya go lo etela nkgono wa gagwe le ntatemogolo wa gagwe. His grandfather and grandmother were happy to see him. Ntatemogolo wa gagwe le nkgono wa gagwe ne ba itumetse go mmona. Sihle played in the park with his father. Sihle o ne a tshameka mo parkeng le rraagwe. He and his sister went for walks. Ene le kgaitsedi ya hae ba ne ba ya ba itlhapisa moya. Sihle's sister had fun playing with her grandfather. Kgaitsedi ya Sihle o ne a itumela go tshameka le ntatemogolo wa gagwe. His mother played with his baby brother. Mmagwe o ne a tshameka le monnawe wa mosimane. Sihle and his family had fun in the holiday. Sihle le ba lelapa la gagwe ba ne ba itumetse malatsi a boikhutso. Children, did you have fun in the holiday? Bana, a le ne la itumela malatsi a boikhutso? Say yes. Say eya. E reng eya. Oh, I miss our grandmother and grandfather. Me too. Ke tlhologoletse nkoko le ntatemogolo. I know. Let's cheer ourselves up with a happy song. Eya, a re itumediseng ka go opela pina e re itumedisang. Sing along, children. Opela le rona bana. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, nod your head. If you're happy and you know it, nod your head. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, nod your head. That song made me feel happy. Pina eo e dirile gore ke ikutlwe ke itumetse. We feel happy when we play with our friends. Gape re ikutlwa re itumetse fa re tshameka le ditsala tsa rona. Children, do you want to hear a story about friends? Bana, a le batla go utlwa polelo ka ditsala? Say yes please. Ere eya re ka itumela. Ere eya re ka itumela. Let us read. A re baleng. This is Jabu. Yo ke Jabu. He has a new friend. O na le tsala e ntšha. Dad, Dad, this is my new friend, says Jabu. Papa, Papa, yo ke tsala ya me e ntšha. Jabu a re yalo. Hello, what is your name? Asks Jabu's dad. Dumela, leina la gago ke mang? Rragwe Jabu o botsa yalo. Children,
Now you say hello to Jabu's new friend and ask him his name. Bana, yanong dumedisang tsala ya Jabu e ntšha. Le be le mmotsa leina la gagwe. Say, hello, what is your name? Say, dumela, leina la gago ke mang? E reng, dumela, leina la gago ke mang? Good! Le dirile sentle. Let's read. Arbaleng. Jabu's friend says, hello, my name is Dan. Tsala ya ga Jabu are, dumelang, leina la me ke Dan. How old are you, Dan? Asked Jabu's dad. O na le dingwaga di le kae, Dan? Rraagwe ya Jabu o botsa yana. Children, now you ask Dan how old he is. Bana, yanong botsang Dan gore o dingwaga di kae. Say, Dan, how old are you? Say, Dan, o dingwaga di kae. E reng, Dan, o dingwaga di kae. Good! Le buile sentle. Let's read. Arbaleng. Dan says, I am 7 years old. Dan are, ke na le dingwaga di le supa. He and Jabu read a book about fishing. Ene le Jabu ba bala buka ka go tshwara ditlhapi. I wish we had a fishing rod so we could fish, says Jabu. Ikete ke kabe ke na le mogale wa go tshwara ditlhapi. Jabu a re yalo. Jabu's father is listening. Rraagwe Jabu o reditse. I have a surprise, he says. Ke na le surprise, a re yalo. What is it? Asks Dan. Ke eng? Dan a botsa. Children, now you ask Jabu's dad, what is the surprise? Bana, yanong botsa raga Jabu gore surprise ke eng? Say, what is it? Say, ke eng? E reng, ke eng? Good! Le buile sentle. Let's read. Arbaleng. Father says, I can't tell you. Ntate are, ga nkeke ke le bolela. He gives the boys fishing rods. O nea basimane megala ya go tshwara ditlhapi. He takes them to the dam. O ba isa kwa damong. He shows them how to fish. O ba bontsha ka fa ditlhapi di tshwarwang ka teng. The boys wait and wait and wait. Basimane ba leta, ba a leta, ba a leta. No fish. Ga gona ditlhapi. When will the fish bite? Asks Jabu. Ditlhapi di loma fa go rileng. Jabu a botsa. Children, now you ask Jabu's father when the fish will bite. Bana, yanong botsa rraagwe Jabu gore ditlhapi di loma leng. Say, when will the fish bite? Say, ditlhapi do loma leng. E reng, ditlhapi di loma leng.
Good. Le buile sentle. Let's read. A re baleng. Father says, I can't tell you. Ntate a re, nka se le bolele. What is pulling on my fishing rod? Says Jabu. Ke eng se se gogang mogale wa me? Jabu a re yalo. It's a fish, says Father. Ke tlhapi. Ntate a re yalo. Hooray, say the boys. Hooray! Basimane ba gwa yalo. Pull, says Father. Khoga. Ntate a re yalo. Jabu and Dan pull. Jabu le Dan ba khoga. It's a big fish, says Jabu. Ke tlhapi e kgolo. Jabu a re yalo. Pull, says Father. Khoga. Ntate a re yalo. Children, now you tell the boys to pull. Bana, yanong le bolele basimane gore ba khoge. Say pull. Say khogang. E reng khogang. Good. Le buile sentle. Let's read some more. A re tsweleleng ka go bala. The boys pull and pull. Basimane ba khoga, ba be ba khoga. And then snap. The fishing line breaks. Mogala wa o tshwara ditlhapi wa gauga. Lucky fish. He got away. Tlhapi e lucky. E sile. The boys laugh. But now, what will they have for dinner? Basimane, ba be ba tshega. Me yanong, ba tlile go ja eng mantsibua? I love that story. Ke a rata polelo seo. I know a song about catching fish. Ke itse pina e buang ka go tshwara ditlhapi. Let's sing, everyone. A ropeleng rotlhe. I caught a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let him go again. Why did you let him go? Because he bit my finger so. Which finger did he bite? This little finger on my right. I caught a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let him go again. Why did you let him go? Because he bit my finger so. Which finger did he bite? This little finger on my right. That was fun. Go ne go le monate. It's time to say goodbye. Ke nako ya go sadisa sentle. Goodbye, children. Salang sentle bana. Now you say goodbye to me. Yanong sadisang nna sentle. Say goodbye, teacher. Say sala sentle morutabana. E reng sala sentle morutabana. Pula and Masego,
will you sing our goodbye song? Pula le Masego, a le ka opela pina ya rona ya sala sentle. Yay! Children, sing along and copy what we do. Hey, ya bana, opelang le rona, mme le direng se re se dirang.